Loron di'ak ba maluk haree-na'in sira ne'ebé mak akompaña hela live streaming Ajénsia Tatoli P. Fila fali ho ami iha programa Tatoli Hakbesik. Ba edisaun ohin ita sei ko'alia kona-ba importánsia husi podér lokál no desentralizasaun administrativa no preparasaun ba eleisaun munisipál. Tanba ne'e, marka ona prezensa iha estúdiu Ajénsia Tatoli P Farol Dili, Diretór Jerál Desentralizasaun no Governu Lokál iha Ministériu Administrasaun Estatál, Señór António Guterres. Benvindu no loron di'ak ba Señór Diretór. Loron di'ak ba ita hotu i obrigadu ba konvite ne'ebé fó mai ha'u. Ami mós hakarak introdús, marka ona prezensa husi akademista UNTL, Vicente Faria. Benvindu no loron di'ak. Obrigadu. Ami hakarak informa mós ba maluk haree-na'in sira katak iha edisaun ohin ami mós konvida husi Prezidente CNS, maibé la marka prezensa tanba kestaun tékniku balun. Di'ak, ha'u, Señór Diretór, hanesan ita hatene katak podér lokál no desentralizasaun administrativa ne'e devér konstitusionál ne'ebé mak hatuur ona iha artigu 5 Konstituisaun no artigu 72. Inklui iha lei estruturante ne'ebé maka iha, hanesan lei desentralizasaun podér lokál, lei finansas munisipál, inklui lei sira seluk tan ne'ebé maka estipula ona ho baze ba iha podér lokál ne'e. Ba dahuluk ha'u hakarak DG bele esplika uitoan kona-ba importánsia no vizaun husi podér lokál ne'e rasik. Ya. Hanesan ita hatete daudaun katak importánsia husi desentralizasaun administrativa no podér lokál ne'e ninia mandatu konstitusionál. Sin. Desentralizasaun sita iha artigu 5 Konstituisaun RDTL i podér lokál sita iha artigu 72. Mas agora daudaun ne'e ita komesa la'o, ha'u kedas iha primeiru governu inisia atu estabelese desentralizasaun no podér lokál ne'e. Liuhusi konsultasaun no estudu komparativa iha rai-liur, konsultasaun ho komisaun ne'ebé sira harii iha rai-laran no mós iha nasionál, semináriu oioin, to'o konsultasaun iha komunidade iha nia territóriu laran tomak. Entaun, konsege estabelese primeira faze, ne'e ko'alia kona-ba deskonsentrasaun administrativa territoriál. La'o to'o ohin loron, ita hakat ona ba segundu faze ida, desentralizasaun administrativa institusionál. I ne'e ita implementa artigu 71 Konstituisaun RDTL, katak reprezentasaun governu sentrál i organizasaun oioin, i eskalaun oioin iha ninia territóriu laran tomak. Tan ne'e mak primeira faze deskonsentrasaun administrativa, deskonsentrasaun administrativa territoriál, ita harii munisípiu 12, mas haat mak hakat liu ba autoridade munisipál, ualu hela ba administrasaun munisipál. I mai to'o iha faze segundu, desentralizasaun administrativa institusionál, komesa eleva autoridade administrasaun ualu ne'e hotu-hotu ba autoridade munisipál, kompleta estruturalmente, sekretáriu uluk liu ba sekretáriu ida de'it, espediente jerál, i agora iha faze segundu, desentralizasaun administrativa institusionál, ne'e eleva ba autoridade, kompleta estrutura, sekretáriu tolu, sekretáriu ida mak administrasaun finansas, sekretáriu segundu mak planu investimentu, dezenvolvimentu integradu munisipál, i sekretáriu ida terseiru mak ba asuntu sosiál. I kompleta ajénsia planeamentu, ajénsia fiskalizasaun, servisu munisipais 19, no autonomia ualu. Autonomia ualu. I agora daudaun ba faze ida segundu ne'e mós, alterasaun dekretu 84, ba sesta alterasaun 34/2025, 15 de outubro, aumenta tan servisu munisipál transporte i komunikasaun. 2027 komesa ona delegasoens kompeténsia ba kraik iha rekursu tolu, rekursu finanseiru, rekursu materiál i rekursu umanus. Husi Ministériu Transporte i Komunikasaun. Ne'ebé liuhusi akordu interorgániku ne'ebé agora daudaun prepara hela, i atu asina iha fulan maiu ou juñu, para kompletamente servisu ne'e, servisu 20. Mas normalmente agora la'o 19 servisu munisipais mak kraik. Agora, preparativus ba eleisoens autárkikas lokais, atu responde ba artigu 72 Konstituisaun RDTL, ne'ebé harii kbiit lokál, ou ema koletivu no órgaun reprezentativu podér lokál nian, ho rezolusaun númeru 6 2025, 10 de fevereiru. Primeiru preparasaun maka harii podér lokál ne'e, ou faze ida preparativus ba kapasitasaun no rekursus umanus. Segundu, mak resenseamentu de populasoens iha territóriu laran tomak. Terseiru, maka finaliza balkaun úniku iha territóriu laran tomak. Balkaun úniku, ha'u bele hatete katak hela de'it ona Ainaro no Viqueque. I resenseamentu, resenseamentu la'o daudaun, STAE halo ona rekrutamentu ba pontu vogál no mós ba ofisiál operasaun sistema. Ne'e, além de preparativus ida-ne'e, no mós responde mós ba eleisoens prezidensiál i eleisoens autárkika lokais ne'ebé ke sei mai, sei mai. Agora, rezolusaun ida-ne'e 25 mak ne'e, 26 atu halo saida? 26 kontinua avaliasaun kondisaun mínimu. Ne'e ko'alia kona-ba fazeada ne'ebé ke estipula no mensiona iha ezekusaun estratéjia podér lokál ne'ebé mai ho rezolusaun governu. Segundu faze mak avaliasaun kondisaun mínimu, ita la'o tiha ona. Ita la'o tiha ona iha 11 de dezembru to'o 17 de dezembru, ne'e rezultadu Primeiru-Ministru rasik lansa, iha 29 de dezembru iha INAP, depois kontinua fevereiru no marsu, la'o diretamente iha munisípiu, haree servisu direta ba servisu munisipál sira ne'ebé ke deskonsentra iha faze primeiru, ba atribui delegasoens kompeténsia ba autoridade munisipais sira. I agora atu la'o tuir ba rezolusaun 6/25, 10 de fevereiru, sei iha tan avaliasaun kondisaun mínimu ba segundu faze ne'ebé sei hala'o iha outubru. Agora iha juñu, deskulpa, iha juñu. Rezultadu avaliasaun segundu faze iha juñu ne'e mak rezultadu primeiru ou segundu. Sei hato'o nia rezultadu ba Primeiru-Ministru. Konsellu Ministru mós sei delibera munisípiu hira maka atu hakat ba eleisoens podér lokál. Estatál la la'o mesak, nia sei divulga ka pronunsia politikamente ba sosiedade katak munisípiu sira ne'ebé hetan bom no muito bom, hotu-hotu hakat ba podér lokál, ou ida rua mak hakat ne'e, ne'e kompeténsia Konsellu Ministru mak sei delibera, i ita ko'alia kona-ba bazeia ba enkuadramentu polítika. Sei hamosu enkuadramentu legál ida, ou bele rezolusaun governu, ou bele dekretu governu ida maka bele ko'alia kona-ba munisípiu hira mak tuir avaliasoens dala rua ne'e, bele hakat ba podér lokál. Ida-ne'e natureza rezolusaun númeru 6 2025, 10 de fevereiru. Agora, se pronunsia ona kona-ba munisípiu ida ka rua mak hakat ba podér lokál, entaun preparativu saida mak bele halo depois de eleisoens autárkika lokais, depois de eleisoens prezidensiál. Sei halo preparativus ba eleisoens autárkika lokais iha 2027. Ba sira ne'ebé preenxe ona rekizitus no hetan pronunsiamentu polítika hodi delibera liuhusi enkuadramentu legál ruma ne'ebé hatete katak munisípiu ida-ne'e A ou B bele hakat ona. Entaun, ita bá hakat ba eleisoens podér lokál, hili autárkika lokais ka reprezentativu ne'ebé ke iha, ida ba ezekutivu, ida ba lejizlativu. Ezekutivu ita hili prezidente munisipál no vise-prezidente munisipál. Iha lei podér lokál no eleisoens autárkika lokais ne'e ko'alia kona-ba eleisoens prezidente munisipál no vise-prezidente munisipál bele mai husi partidu polítiku. Bele mai husi koligasaun partidária, bele mós mai husi indivíduu ka grupu intelektuais ne'ebé preparadu atu bele kompete ba prezidente no vise-prezidente. Mas deputadu lokál ne'e automatikamente partidu polítiku sira ne'ebé asentu parlamentár ou nia sede ezisténsia iha lokál, maka bele kompete ba iha deputadu lokál. Ha'u hakarak partilla mós iha momentu ida-ne'e ba sosiedade tomak. ita mós iha definisaun ba númeru deputadu lokál. Tuir lei ne'ebé ezistente. Kuandu iha 150 mil ba leten, automatikamente nia hetan mak 19 deputadu. Menus husi ida-ne'e, menus husi 150, ne'e 17. Menus husi 100 mil eleitores, ne'e 15. Menus husi ida-ne'e to'o iha 50, ne'e 13. Entaun, ita haree bá, haree mai, só Dili de'it maka 19. 19. Seluk ne'e 17, 15 i 13. Ida-ne'e maka hakarak partilla ba sosiedade liuhusi okaziaun ida-ne'e. Di'ak, hanesan ohin DG mensiona prosesu podér lokál no desentralizasaun, prosesu la'o naruk ona, ho objetivu ida atu bele lori, fó podér ne'e ba kraik, hodi aselera dezenvolvimentu besik ba povu. Husi pontu de vista, perspetiva husi akadémiku nian, oinsá haree ba polítika podér lokál no desentralizasaun ne'ebé maka daudaun ne'e nonu governu mós fó prioridade maka'as atu halai podér ne'e ba kraik. Sin, ha'u hanoin, nonu governu hakarak aselera implementasaun desentralizasaun administrativa no podér lokál ne'e. Nu'udar ohin DG doutór António Guterres hatete, prosesu ne'e mai kedas husi primeiru governu. Logu ke estabelese grupu ida, grupu tékniku inter, grupu de traballu tékniku ba halo estudus, depois ikus mós rezolusaun númeru ida, númeru 6, 2003, kona-ba harii grupu kuadru estratéjiku desentralizasaun. Entaun, prosesu ne'e mai kedas husi, desde ke restaurasaun independénsia, Konstituisaun, hanesan kuadru legál, fó dalan ona para governu sira ne'ebé estabelese ne'e, hanoin ona kona-ba podér lokál ne'e. I ke hanesan akadémiku ko'alia kona-ba polítika da desentralizasaun administrativa no podér lokál, ita Estadu Timor-Leste, Estadu, bele dehan katak ne'e lakuna ida. Tanba sá devia desentralizasaun no podér lokál ne'e tenke hala'o kleur ona. Agora, tanba sá mak foin hala'o, nonu governu iha komitmentu atu hala'o. 2027, se Maromak tulun, bele iha primeiras eleisoens. Ita haree husi pontu de vista rua, kuadru, enkuadramentu legál, ne'e Konstituisaun, hanesan artigu ohin señór doutór António mensiona. Artigu 5º, desentralizasaun administrativa ne'e iha ne'ebá. Artigu 72, presizamente kona-ba estabelesimentu do podér lokál. Em termos akadémikus, ita halo observasoens katak Timor-Leste, depois de restauração da independência, 20 de maio de 2002, ho ezisténsia Konstituisaun da Repúblika, até agora ita halo debate iha média Tatoli, média estatál, direitu, bele dehan ita tenke rekoñese dehan ita atraza. Atraza estabelesimentu do podér lokál. I ke úniku país ita konstitui membru CPLP, ita seidauk iha podér lokál to'o agora. Portantu, artigu sira-ne'e fó, ne'e, trámites, imperativa konstituisaun, ne'e fó dalan para Estadu la'ós atu iha de'it governu sentrál. Estadu tenke kria podér lokál ne'e para iha partisipasaun sidadaun ba iha dezenvolvimentu sosiál. Tanba artigu 72 hatete momoos, sira tenke eleje sira-nia órgãos reprezentativus próprius para atu halo rezolusaun ba sira-nia problemas sosiais, ekonómikus iha sira-nia munisípiu. Ora bem, hahú husi, tanba sá, ha'u atu, ha'u-nia observasaun akadémiku, la'ós observa de'it, maibé observasaun é parte ida husi estudu sientífiku. Sin. I mós iha estudu sientífiku ne'ebé revela podér lokál la la'o. Seidauk la'o. To'o agora, nonu governu iha komitmentu hakarak atu realiza primeiras eleisoens, se Maromak tulun, bele realiza simultaneamente eleisaun prezidensiál próximu anu. Agora, ne'e teknikamente, sob responsabilidade do governo, neste caso, ministériu kompetente, Ministériu da Administrasaun Estatál, ne'e mak iha kompeténsia tomak hodi halo polítika de deskonsentrasaun ho lei sira ne'ebé, dekretus-lei sira ne'ebé aprova. Parlamentu aprova lei fundamentál rua. I ke lei ne'e devia mosu tiha 2009. Entaun hanesan mak lei ne'e la aprova, ha'u afirma katak, hanesan akadémiku afirma katak politikamente, ita-nia governante sira tempu ne'ebá mak sira mak nafatin hela, sira la iha vontade polítika para atu haree sustentabilidade polítika nasionál kona-ba buat ida podér lokál. Podér lokál ne'e konseitu ida ke mais debatidu akademikamente iha fatin hotu kona-ba liga ho boa demokrasia no boa governasaun. Entaun, ita bele dehan governasaun lokál, podér lokál ne'e ukun iha lokál. Agora, se ita seidauk estabelese, ne'e signifika katak ita 24 anos depois da restaurasaun, ita moris ho podér sentrál de'it. Portantu, ema bele invoka, entre aspas, centralismo do poder. Maibé di'ak, lei rua ne'ebé importante foin mosu seidauk kleur. Lei rua, até lei tolu. Kuadru legál, Konstituisaun, lei inan. Maibé lei ne'ebé tenke Parlamentu aprova, só proposta do governo, mosu lei rua iha 2021. Ke lei número 23 sobre eleições municipais, no mós lei número 22 sobre podér lokál. I depois, iha tan lei ida ke importante, kona-ba Lei das Finanças Municipais, ne'e mak lei número 16, 2023. Entaun, ho lei tolu ne'e, kuadru legál tolu ne'e, governu iha halo fali dekretus-leis lubuk ida, para atu, hanesan ohin DG esplika, preparativos técnicos, ne'e parte husi deskonsentrasaun administrativa. Prepara ema para to'o ba oinsá atu desentralizasaun administrativa por kompletu i depois eleisoens munisipais ne'ebé atu mai hodi konstitui hili órgauns sira iha podér lokál. Portantu, lei finansas munisipais ne'e importante tebes. Se ita hili tiha, ita halo eleisaun, hili tiha podér lokál ne'e, hili tiha ema sira atu ukun, tenke estabelese órgaun tolu, tuir ohin DG hatete, iha lei número 22, 2020, sobre podér lokál, tenke iha órgaun tolu iha ne'ebá. Deputadus munisipais, ne'e mak bolu dehan kámaras munisipais, i depois iha órgaun ida la sujeitu ba eleisaun, ne'e maka órgaun konsultivu munisipál, ne'e prezidente eleitu, ida husi be Kámara Deputadu sira-nian, ne'e, nia maka automatikamente sai prezidente do órgaun konsultivu, ho xefe suku hotu-hotu, se la sala, ho reprezentantes husi entidades seluk, juventudes, veteranus, konfesoens relijiozas, intelektuais, feto, ne'ebé, ne'ebá. Ne'e órgaun de konsellu. Ida fali maka pakote, hanesan ohin DG hatete. Hili ezekutivu. Pakote ida, prezidente munisípiu no ninia vise-prezidente. Depois sira eleitu tiha, sira mak hili sira-ninia sekretáriu, só funsionáriu sira ne'ebé destakadu ne'ebá kleur ona. Entaun, iha ne'e problema finansas. Sira tenke halo, tuir lei númeru 16, 2023, sira iha ne'ebá ne'e, iha lei ida-ne'e hatete kona-ba autonomia finanseira munisipál, artigu 2, iha kedas lei númeru. Entaun, sira autonomia. Maibé, kuidadu, iha autonomia, iha mós estabelesimentu ida buat ida bolu naran CCF. CCF la'ós Komité Sentrál Fretilin, lae. Konsellu Koordenasaun Finanseira. Sé maka tutela? É o próprio Primeiro-Ministro. Depois, kompostu Primeiru-Ministru, Ministru das Finansas, Ministru da Administrasaun Estatál i própriu Prezidente eleitu. I sira iha fundu rasik. Fundu ne'ebé husi Orsamentu Jerál do Estadu, ne'ebé sei bele transferénsia. Entaun, bele transfere ba sira, i depois ne'e la'ós buat ida kmaan. Entaun, ne'e razaun de ser, hanesan ohin DG hatete, tenke prepara rekursus finanseirus, rekursus umanus, para kualifikadus iha munisípius para depois atu bele jere rasik buat tanba sira autónomu, autónomu. Portantu, asuntu podér lokál la'ós asuntu feto-saan umana, asuntu partidáriu. É asuntu nasionál, ne'e parte husi institucionalização das instituições públicas, neste caso, construção do Estado. Entaun, ita konstrui de'it órgaun haat, ne'e maka órgaun soberania haat. Prezidente da Repúblika, órgaun unipessoál. Eleisoens lejizlativas para Parlamentu Nasionál, hodi hamoris governu, i tribunál ne'e independente. Agora, ida fali ita halo eleisaun ba órgauns komunitárius, sukus. Agora, podér lokál ne'e, seidauk, ema bolu dehan katak segunda via da independência. Entaun, independénsia, ok, ita soberania, maibé iha termu akadémiku ema dehan devolução do poder. Sé mak devolusaun? Fó. Governu sentrál mak fó podér ne'e ba sira, mas tanba ne'e governu sentrál, neste kazu, organiza i tutela para atu podér lokál ne'e bele akontese. Portantu, ida-ne'e mak problema, mas ha'u atu dehan se karik halo diskusaun kle'an bele iha pergunta kona-ba tanbasá mak la la'o, iha fatór barak mak halo la la'o. Um dos fatores, ha'u bele dehan adianta, ne'e, é a divergência política dos líderes nacionais. Mas impede com que podér lokál, i implika mak boa vontade husi governu sentrál atu hala'o podér lokál. Portantu, akadémiku nia haree katak asuntu podér lokál ne'e asuntu nasionál, no presiza podér ne'e ba kraik hodi maksimiza partisipasaun sosiál komunidade iha kraik. Exato. Ha'u ba iha DG, DG ohin ko'alia barak kona-ba preparasaun no avaliasaun ne'ebé maka ita hala'o. Mais ou menus DG bele esplika took avaliasaun ne'ebé maka iha primeira faze ita halo, identifika saida maka presiza munisípiu sira presiza mellora hodi bele prepara kondisaun mínimu ne'ebé maka ekipa iha. Primeira etapa ita halo avaliasaun ba indikadores sia. Sira-nia dezempeñu, no mós sira-nia estruturasaun i jestaun finanseiru, ba monográfiku, demográfiku, buat sira-ne'e maka koloka iha primeira faze ne'e munisípiu hitu bom, lima muito bom. Bazeia ba rezolusaun governu ne'e katak tinan ida-ne'e mós kontinua la'o avaliasaun kondisaun, ne'e ita hatete katak juñu ne'e la'o. Agora, avaliasaun ba, ita ko'alia kona-ba indikadór dezempeñu, 19 servisu munisipais ne'ebé delegadu ona ba primeira faze, mai to'o iha faze desentralizasaun administrativa institusionál ne'e. Haree ba sira-nia planu investimentu anuál. Haree mós sira-nia planu formasaun rekursus umanus anuál. Planu asaun anuál. I tanba, hanesan ohin profesór Vicente Faria hatete katak sira iha autonomia finanseira, agora autonomia finanseira la hela. Iha rejime tolu maka goza hela iha kraik. Primeiru rejime maka autonomia administrativu, finanseiru i patrimoniál. Por ezemplu, sira atu sosa kareta ba responde ba nesesidade de balun. Mesti sosa rasik iha kraik. Aprovizionamentu la'o iha kraik. Ita avalia mós kona-ba planu aprovizionamentu. Sentrál, ema baibain interpreta katak dehan, la'ós ita ko'alia kona-ba kontestu desentralizasaun Timor-Leste, dehan sentraliza demais estatál, lae. Estatál iha buat rua de'it mak kaer. Asisténsia tékniku no formasaun. Akompañamentu, oinsá mak sira bele la'o. Instituisaun ne'ebé iha ona ne'e bele kredivel no forte iha territóriu laran tomak. Tan ne'e mak ita avalia katak sé mak forte ona. Ya, sé mak forte ona. Forte ona para kore an husi desentralizasaun administrativa institusionál hakat ba desentralizasaun territoriál iha baze de podér lokál. Ne'e mak avaliasaun ne'e la'o ona. Entaun, 19 servisu munisipál mak ida edukasaun. Edukasaun la delega tomak. Edukasaun mak ensinu báziku, ensinu rekorrente, no programa merenda eskolár. Programa merenda eskolár, nia orsamentu ne'ebé atribui ba ne'ebá ne'e, ami koordena de'it ona. Edukasaun estatál ou saúde. Saúde atu garante kona-ba nutritivu. Agrikultura tama tan kona-ba produtu lokais sira-ne'e. Tanba merenda eskolár hatete katak 75% ne'e mai husi produtu lokál. Ida-ne'e mak hakarak partilla. I saúde komunitária maka delega iha faze primeiru to'o agora. Avalia mak ida-ne'e. Avalia mak ida-ne'e. Saúde sekundáriu tutela nafatin ba Ministériu Saúde. Agrikultura mós ne'e. Mas agrikultura tenta posivel iha tinan ida-ne'e hakarak desentraliza hotu, deskonsentra hotu. Uluk ba de'it iha agrikultura, hortikultura ne'e de'it. Depois iha seguransa alimentár. Mas floresta nafatin. Mas agora sira konsentra, nia delega tan tratores ba utu kraik ona. Por ezemplu, iha Viqueque iha 98 tratores. Boot no ki'ik. Ninia manutensaun ki'ikoan sira-ne'e sira tau ona osan iha kraik. Depois, delegasaun kompeténsia ne'ebé kontinua la'o, estensionista sira-ne'e mós sai tiha ona knaar ida autoridade munisipál para atu komanda, atu administra. Ya. Ba ninia funsionamentu ne'e. Koordenadór estensionista iha postu, kobre ba suku ne'ebé tutela administrativamente ba postu ida. Agora a partir ida-ne'e. Depois iha asaun sosiál. Asaun sosiál, kaixaun sira ba vulneravel, kareta vulneravel sira sosa rasik ona. Halo prosedimentu iha kraik. Ami bá de'it, haree nia prosedimentu ne'e preenxe duni rekizitus ka lae para labele iha violasoens. Ninia planeamentu de aprovizionamentu ne'e tenke hetan anualmente, tenke hetan aprova husi Ministru Administrasaun Estatál, tanba sira superintendénsia Ministru Administrasaun Estatál. Ida-ne'e maka la'o hela iha faze agora daudaun. Entaun, preparativus ba avaliasaun segundu faze ne'e kontinua la'o. Ita haree em termos de dezempeñu funsoens ne'ebé atribuídu ba delegasoens, faze primeiru deskonsentrasaun administrativa, mai to'o iha desentralizasaun administrativa institusionál ne'e, nia dezenvolve instituisaun ne'e to'o ne'ebé. Em termos de kapasitasaun ema, preparadu ona ka lae. Em termos de planeamentu, tuir siklu de planeamentu ka lae. Depois, aprovizionamentu, tuir siklu de aprovizionamentu, i la iha violasoens ruma. Sira halo pré-kualifikasaun ba Planu Dezenvolvimentu Integradu Munisipál iha kraik. Ita fasilita de'it kria kalendáriu anuál. Por ezemplu, kalendáriu anuál ba pré-kualifikasaun ita hahú iha outubru. Novembru, dezembru, nia rezultadu taka sai iha dezembru, hahú akompañamentu ba Orsamentu Jerál do Estadu. Anu sivíl, sira hahú kedas ona, iha janeiru ne'e sira preparativus. Para fevereiru to'o marsu ne'e bele kontratu públiku ne'e bele la'o, para labele afeta ba Orsamentu Jerál do Estadu, ne'ebé ke atribui ba planu orsamentu munisipál anualmente. Tanba orsamentu ne'ebé destinadu ba kapitál dezenvolvimentu, ne'ebé finansia ba projetu planu investimentu anuál iha munisípiu ida-idak ne'e anuál, ne'e anuál. La'ós multianuál ne'e plurianuál. Agora, multianuál, plurianuál, ne'e mak iha nasionál, ba iha orsamentu ida bolu infraestrutura. Infraestrutura. I PNDS mós bá tiha kraik ona. Bá tiha kraik, iha 2024, halo akordu administrativu ida entre Prezidente Autoridade 12 ho Sekretáriu Ezekutivu PNDS nia asina, señór Ministru Administrasaun Estatál nu'udar testemuña, bá hotu entrega ba kraik ona. Entaun, saida maka iha estatál kaer ba de'it polítika, ba polítika seidauk fó, tanba eleisoens autárkikas lokais seidauk iha. Sin. Mas administrativu sira iha ona podér administrativu para atu jere orsamentu ida to'o 500 mil amerikanu. Ya. Um ponto ba leten ne'e mak tama iha fundus infraestrutura. Mas 500 ba to'o kraik ne'e kompeténsia ba iha Prezidente Autoridade ida, halo nia planu, halo planu investimentu, planu anuál de rekursu, aprovizionamentu iha kraik. Entaun, ami-nian maka akompañamentu, monitorizasaun, akompañamentu, fó asisténsia no formasaun. Signifika podér daudaun ne'e estatál hahú sentraliza daudaun. Podér administrativu iha ona. Hein absolutamente, ya, bainhira hakat ba eleisaun. Podér polítiku mós seidauk. Ohin DG temi kona-ba asisténsia téknika, liuliu ba 19 servisus munisipál ne'ebé mak ita hahú daudaun ne'e, tanba mós iha avaliasaun kondisaun mínima ba faze primeiru. Mais ou menus, asisténsia saida maka estatál fó atu bele iha avaliasaun segundu ne'e bele munisípiu sira preenxe kritériu ne'ebé mak. Prontu, ita fó asisténsia hahú inísiu de planeamentu, siklu planeamentu ne'ebé husi Asembleia Aldeia. Kuandu Asembleia Aldeia ne'e identifika nia nesesidades, depois mai iha Konsellu Suku, prioritiza nia prioridades. Rezultadu Konsellu Suku submete ba iha ASPA, Asembleia Postu, ita akompaña. Fó asisténsia ne'e. Ou diploma ministeriál ne'ebé ke iha, ita bá partilla, ita bá divulga para ema ida labele viola, ema ida bele iha komprensivu ne'ebé mútua, ba ninia siklu planeamentu ne'ebé mai husi nivel kraik. Iha Asembleia reprezentativu igreja, ya, juventude, no mós veteranus, xefe suku hotu-hotu nia lia-na'in, lidera husi prezidente ASPA ne'e maka administradór postu administrativu, ho ninia ofisiál ida servisu lokál. Ida-ne'e mak ne'ebá, ninia rezultadu, depois promotór igualdade mós sai hanesan membru da Asembleia. Rezultadu prioridade uza ferramenta paralelizmu ida, mai to'o ne'ebá, kuandu rezultadu prioridade ne'ebé ke define ba anuál nian, mai submete iha Konsellu Koordenasaun Munisipál, liuhusi sekretariadu ne'ebé estabelese husi prezidente autoridade. Nia ne'ebá iha rejistu proposta hotu-hotu, ne'ebé tama ona ba prioridade postu nian, prioritiza prioridade, sira halo tais inisiál, sira bá halo levantamentu, keta proposta ne'ebé ke envia husi Asembleia keta iha riskus ba ambiente no risku ba problema sosiál karik. Tanba proposta hirak ne'e, ne'e finansiadu husi PDM, ne'e natureza komunitáriu. Natureza komunitáriu, la iha ganti rugi no et cetera. Entaun presiza tenke iha tais inisiál ne'e, levantamentu dadus, survey iha terrenu, ba projetu bee moos, et cetera, et cetera, para labele hetan riskus ba ambiente no riskus ba problema sosiál, keta ema nia rai la fó karik. Ita temi dehan atu, nune'e, mas bee-matan ruma ne'ebé ke ita identifika, mas ema ruma sei impede karik. Entaun prosesu anualmente, buat sira-ne'e bele tama iha Konsellu Koordenasaun Munisipál. Konsellu Koordenasaun Munisipál, sé-sé maka envolve ne'ebá, 19 servisus munisipais. Reprezenta postu administrativu ida, xefe suku ida, administradór postu. Depois mós envolve delegasaun territoriál ne'ebé seidauk hetan deskonsentra. Sei reprezenta governu sentrál iha lokál, maibé nia servisu nia benefísiu ba povu ne'ebé ke autoridade ida administra. Rezultadu husi Konsellu Koordenasaun Munisipál trasa ba konseitu planu investimentu anuál. Konseitu planu investimentu anuál ida-ne'e maka orsida sei lori ba planu investimentu anuál ba submete Konsellu Konsultivu Lokál. Konsellu Konsultivu Lokál, várias entidades ne'ebé iha, reprezenta partidu polítiku ba assentu parlamentár, depois intelektuál sira, Kámara Komérsiu Indústria, konfesoens relijiozus, konfesoens relijiozus, veteranus, juventude, ida-ne'e hotu-hotu iha laran. No xefe suku mai ho nia lia-na'in. Mai ho lia-na'in. Lidera husi prezidente autoridade, i sekretáriu ne'ebé eskollidu ne'e maka fó asisténsia, i administradór postu sira hanesan ezekutivu ona mai de'it partisipa. Nia la iha lian ida iha Konsellu Konsultivu Lokál. Só Konsellu Konsultivu Lokál mak kuandu asesu malu ba proposta ruma, tenke delibera liuhusi votus ida. Votus a favór, hanesan mós sira uza kartaun hanesan iha Parlamentu Nasionál. Kartaun mutin, kartaun verde, kartaun mean. Ya, ida-ne'e iha kraik. Depois nia rezultadu hotu tiha, rezultadu submete mai iha Komisaun Revizaun, ou liuhusi Konsellu Koordenasaun Territoriál. Konsellu Koordenasaun Territoriál ne'e, Primeiru-Ministru mak halo abertura, lidera husi Ministru Administrasaun Estatál, konvida ministériu hotu-hotu mai partisipa enkontru Konsellu, sorumutu ida Konsellu Koordenasaun Territoriál ne'e para fó nia apresiasaun no paresér ba planu orsamentu munisipál, no planu asaun munisipál, no planu investimentu munisipál. Liu tiha ida-ne'e, lori ba iha KRO. Lori ba KRO, ministru halo de'it introdusaun. Sé mak bele esplika detalle kona-ba planu investimentu anuál no planu asaun anuál, prezidente autoridade munisipál maka bele esplika detalle teknikamente ba proposta sira ne'ebé tama iha KRO ne'e. Se nia la domina kestoens planeamentu, nia la iha dadus konkreta, esplikasoens ne'ebé la aprofunda no konsege atrai prezidente KRO, prontu, bele redús orsamentu ne'e. Ya. Entaun, ha'u hakarak partilla kona-ba prosesu ida la'o ne'e. Entaun, estatál hanesan na'in ba administrasaun lokál ida ne'ebé ke akompaña. Ya, akompaña. Ya. Ha'u hakarak partilla mai tanba doutór Vicente Faria dehan podér lokál, podér lokál ne'e seidauk iha, ne'e podér lokál iha. Ida ne'ebé atu jere podér lokál ne'e seidauk iha. Tanba ne'ebé prefere governu sentrál ne'ebé atribui ba kraik ne'ebá, tranzitoriamente nia lidera instituisaun ida-ne'e. Mas aban-bainrua atu nia kontinuidade, responde ba lei sira ne'ebé iha, lei tolu. Lei Podér Lokál, Lei 23 de 2021. Eleisoens autárkika lokais, eleisoens munisipál, Lei 22 de 2021, i finansas munisipál, 16 de 2023, 23 de maio. Ida-ne'e seidauk kaer. Sé mak atu uza lei tolu ne'e? Lei tolu ne'e. Ne'e só órgaun ne'ebé eleitu. Órgaun rua ne'ebé eleitu, reprezentativu povu, mai husi povu, para lejitimidade, legalidade ne'e iha tiha ona, lejitimidade mai husi povu, nia reprezentativu órgaun ida deputadu munisipál ne'e, ne'e direta husi povu. Maka ohin ha'u dehan kadeira 19 to'o 13 ne'e, depende ba kapasidade eleitorál, no totál eleitór ne'ebé resenseamentu tuir jeográfiku ida-idak ninia. Ida-ne'e mak sira. Agora ida, fila fali iha ezekutivu ne'e maka prezidente ou vise-prezidente, maibé servisu 19 servisu ne'e iha nafatin, nia órgaun se doutór Vicente hatete, loos, órgaun konsultivu iha nafatin. Iha nafatin. No sekretáriu tolu iha nafatin. Será que aban-bainrua nia kontinua halo selesaun por méritu profisionál, foti husi funsionáriu sira ne'ebé iha ne'e kontinua ka, nia mai eleitu ne'ebé nia foti méritu polítiku. Ne'e depende ona ba prezidente no vise-prezidente eleitu. Ya, eleitu. Mas nia hakarak kontinua susesu iha ninia mandatu, nia uza méritu profisionál ne'ebé ke mai husi funsaun públika tau tiha ona, hanesan ema na'in-tolu ne'ebé ha'u temi. Ida sekretáriu ba planeamentu investimentu munisipál, ida ba sekretáriu administrasaun finansas, ida sekretáriu asuntu sosiál. Asuntu sosiál, oinsá mak bele hetan katak totál de veteranus ne'e hira iha kraik, totál idozu ne'e hira iha kraik, depois big-like ne'e hira mak iha kraik, i ema defisiente ne'e hira iha kraik, nia maka kobre ba monográfiku, demográfiku, nia kobre ba 18 livrus ne'ebé iha, responde ba sistema integradu jestaun suku no aldeia ninia, ne'e jere husi ne'ebá no asaun sosiál, kaixaun ba kbiit-laek, buat sira-ne'e nia mak jere. Entaun, nia kontinua ida-ne'e ka lae. Ne'e depende natureza prezidente, vise-prezidente eleitu ne'e. Mas nia dehan prontu, ha'u eleitu direta husi povu. Ne'ebé ha'u hakarak selesaun ba por méritu polítiku, ha'u mak eskolla, prontu. Ne'e depende. Depende. Ha'u hakarak partilla ida-ne'e ba preparasoens eleisoens ida ba podér lokál nian maka ha'u hakarak partilla ne'e. Mas delegasaun kompeténsia, 19 ne'ebá ona, kompeténsia ne'ebé iha mak ne'e. Administrativu iha, finanseiru iha, 500 ba kraik sira jere, no mós patrimóniu iha. Sira sosa kareta, la'ós de'it estatál mak sosa fó de'it. Kuandu sira-nia loke aprovizionamentu kraik maka la iha ema ida ba konkorre, mak sira foin bele koordena, ou ami katak bele taka anúnsiu ne'e iha nasionál, para nasionalmente bele konkorre. Entaun, mai de'it taka iha nasionál para nasionál no munisipál bele konkorre, oinsá mak sira bele hetan transporte ne'ebé ke di'ak. Ida-ne'e maka ida rua, mas ida rua la hela, por ezemplu, hanesan munisípiu Bobonaro, munisípiu Baucau, no sira seluk ne'e, aprovizionamentu iha kraik. Sosa iha kraik. Ami la tau kanuru tuur ona. Ami la tau kanuru tuur ona. Mas ami bá akompaña de'it, avaliasaun, será que buat sira-ne'e, ema dehan konfirma legalidade de'it. Buat sira ne'ebé ke la'o, dokumentu sira-ne'e preenxe rekizitu ka lae. Rekizitu iha ka lae. Se lae, prontu, ami dehan ne'e la konfirmadu. Mas ami la esklui no konklui. Ami dehan ida-ne'e mak pasa, la pasa mós, ami la mete ona. Ne'e komisaun ida ne'ebé harii iha kraik kona-ba komisaun aprovizionamentu sira-ne'e maka ko'alia lidera husi prezidente. Ami la bá, teknikamente ida-ne'e mak asisténsia. Katak konfirma nia dokumentu legalidade ne'e konfirmadu ka la konfirmadu. Se la konfirmadu, ami fó fila fali. Se konfirmadu, ami tau iha observasaun konfirmadu. Mas ami la tau dehan ida-ne'e mak pasa, ida-ne'e mak la pasa mós, la'ós kompeténsia estatál nian, la'ós governu sentrál nian, lae ona, lae ona. Ne'e buat ki'ik ida-ne'e mak ha'u hakarak partilla para sosiedade bele toma konsiderasaun, no mós bele komprende katak, oh, afinál ida la'o tiha kraik ona. Entaun, komunga ba objetivu Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Nasionál 1130 ne'e, hatete katak primeiru dezenvolve setór privadu área rurál ne'e. Para oinsá bele dezenvolve setór privadu ne'ebé iha área rurál, área lokál ne'e bele forte. Ida seluk dehan promove ema. Ya. Oinsá mak sira bele partisipasaun ativu iha demokrátiku. Entaun, ohin ha'u dehan, eleisoens, mas kraik ne'ebá, nia mak halo selesionadu sira-nia proposta, votus, buat ne'e, partisipasaun entidade hotu-hotu iha laran. Ya. Lori besik governu, besik ba populasaun. Sira kraik lori besik. Tanba atendimentu tenke ba kraik, labele mai leten. Reuniões pertinente liu maka mai. Mas sira kraik. Sira bele, munisípiu bele vizita lalais ba postu. Postu bele tun ba suku aldeia ka lae. Tanba postu iha servisu haat maka, lokál haat maka ne'ebá. Ida mak administrasaun, finansas, i servisu lokál ba dezenvolvimentu, no servisu lokál ba komunitáriu. Ida-ne'e iha kraik. I unidade sia. Entaun, ida-ne'e mais ou menus iha 15 mak servisu ne'ebá. 14 membrus, lidera husi administradór postu 15. Ida-ne'e maka ha'u hakarak partilla, tanba komunga objetivu husi Planu Estratéjiku de Dezenvolvimentu Nasionál 1130, maka ida-ne'e dehan lori hakbesik governu ba povu, hakbesik oinsá, hakbesik liuhusi atendimentu. Sin. Labele buat karbaun mai simu orden iha estatál, lae, lae ona, lae ona, lae ona. Loré mai simu orden iha estatál, lae ona, lae ona. Ha'u hanesan diretór jerál ba portofóliu ida-ne'e, ha'u hatete la'ós bosok, la'ós ema hatete ida-ne'e garganta, lae. Ne'e mak ne'e realmente la'o ida-ne'e mak la'o. I uluk mós ha'u sei kraik, ha'u sente katak iha rejime administrativu de'it mak la'o. Iha ha'u-nia mandatu, iha fatin balu, ha'u sei aprezenta autoridade mós, ha'u sente katak rejime administrativu la'o, iha faze deskonsentrasaun administrativa. Rejime administrativu, finanseiru, 300 mil ba kraik ne'e maka momentu, mas agora 500 mil ba kraik. Ya, tenke planu atu ezekuta, ka planu atu jere buat ne'e, planu asaun anuál, planu rekursu, planu formasaun rekursus umanus, planu aprovizionamentu, tenke omologadu husi ministériu ne'ebé na'in, ministru ne'ebé na'in ba administrasaun lokál ne'e. Ida-ne'e de'it mak iha. Ida-ne'e mak iha. Di'ak, ha'u bá iha doutór Vicente. Ohin ita subliña koloka kona-ba podér lokál no desentralizasaun, ne'e importante tebes atu institusionaliza instituisaun sira ba kraik hanesan rekursu umanu, inklui ohin DG husi estatál temi iha preparasaun ka avaliasaun kondisaun mínima, haree ba iha servisus 19 ne'ebé mak agora desentraliza. Mais ou menus tuir peskiza akadémiku nian durante ne'e, ita ko'alia kontestu rekursu umanu, inklui iha servisu sira ne'ebé mak ohin estatál temi, iha preparasaun saida maka presiza prepara liután atu bele simu podér lokál? Ita iha rekursus umanus loos la iha la. I ke rekursus umanus ne'e presiza prepara. Tanba ne'e iha polítika da deskonsentrasaun administrativa, ne'e kabe ba kompeténsia governu, neste kazu, Ministériu Administrasaun Estatál. Ne'e hodi ema bolu dehan destakasaun dos funcionários ministeriais, ne'e ha'u atu bele dehan polítika ida, ita haree, no ita iha asesu, tantu nonu governu, nia aprova Dekretu-Lei númeru 84. Dekretu-Lei númeru 84 ne'e hanesan kinta alterasaun husi Dekretu-Lei númeru 3, 2016. Ne'e estabelese buat tolu kona-ba preparasaun ba atu halo instalasaun de podér lokál por kompletu. Ne'e buat tolu ne'e maka ida, regula liu fali tan kona-ba autoridades munisipais. Tanba ne'e ita haree Timor laran tomak iha ona buat hotu PAM, Presidentes das Autoridades Municipais. I ne'e kuidadu ho liafuan ne'e, termu ne'e. Nia Presidente de Autoridades Municipais. Entaun ne'e komesa delega ona kompeténsia. Nia autoridade, liafuan autoridade, nia kompeténsia atu bele mós hola desizaun balu. Ida ohin DG dehan, tá, sin, tanba devolusaun do podér governu sentrál, delega ona ba kompeténsia ne'e ba sira. Liafuan ida desentralizasaun administrativa, Ne'e kooperasaun, institutu, buat sira hotu-hotu, planeamentu, ne'e delega ona ba sira. Agora, iha mós ida tuir Dekretu-Lei númeru 84, ne'e? Kinta alterasaun de Dekretu-Lei númeru 16, ne'e parte husi prosesu deskonsentrasaun administrativa, atu ba to'o desentralizasaun administrativa no podér lokál por kompletu tenke liuhusi faze ida-ne'e. Iha mós ida maka haree kona-ba sira kria mós, primeiru, Estatuto de Administrações Municipais, ida maka ida ohin autoridades municipais, ida ikus, terseiru ne'e maka sira kria grupu tékniku interministeriais, ne'e ministériu hotu-hotu iha koordenasaun, destaka ema ba. Portantu, ida ohin, podér lokál ne'e, hanesan, eu konkorda ho DG. Podér ne'e kompeténsia delega ona. Fó ba sira husi polítika, rezolusoens, dekretus-lei sira-ne'e. Agora, atu lejitima, ne'e mak tenke mosu eleisoens. Eleisoens tuir lei númeru 22, 2023, eleisoens munisipais, kabe ba Estadu, neste kazu, órgauns nasionais, neste CNE, ho órgaun tékniku eleitorál, STAE, prepara kalendárius das eleições para bele realiza ida-ne'e. Tenke, sira tenke lejitimidade liuhusi eleisoens para atu estabelese órgaun tolu iha kada munisípiu. Entaun, ne'e lejitimidade tenke ser liuhusi, ne'e konkorda ho DG dehan. Delegasaun de kompeténsias atu halo ida-ne'e, ne'e sira iha tiha ona, ne'e mak bolu autoridades. Iha autoridade atu deside. Mas seidauk lejítimu tanba kualkér lejitimidade, podér tenke sujeitu ba eleisoens. Eleisoens ne'e mak tuir lei ne'e tenke hala'o iha eleisoens para atu estabelese órgaun rua ne'e. Ida Câmaras dos Municípios, ou seja, deputados municipais, i ida mai ka empakote prezidente do município, no ninia vise-prezidente. Depois, ida ohin, kona-ba funsionáriu sira ne'ebé destakadu tuir tékniku polítiku be grupu tékniku interministeriál ne'e, ema sira-ne'e prepara tiha ona kleur ona funsionárius do Estadu ne'ebé destakadu be ne'ebá. Iha tiha ona lei funsionárius públiku, iha mós ke ne'ebá admite kona-ba funsionárius permanentes, no funsionárius kontratadus i termu sertu ne'e. Se sira eleitu politikamente, sira acha katak presiza ema termu sertu ruma bele ajuda iha administrasaun munisipál, sira bele kontratu, lei fó dalan. Ou maibé sira bele taka dalan tanba Estadu mós liuhusi ministériu estatál ou interministeriál sira tuir dekretu-lei sira-ne'e prepara tiha ona ema, investe tiha ona ema ne'ebá, prepara kleur ona para atu prontu atu kaer. Por ezemplu, três sekretárius munisipais. Três sekretárius ne'e tuir espíritu lei eleisaun, lei podér lokál, prezidente do município, labele bolu prezidente da Câmara, prezidente da Câmara mak ida deputadu nian. Deputadu. Agora, ida ezekutivu ne'e bolu tuir lei ne'e, prezidente do município, ho nia vise ne'e, kuandu eleitu ona, tomada de posse, sira automatikamente hili três sekretárius ne'e. Iha mós três sekretárius nafatin. Agora, kabe ba sira, sira atu hili seluk, mas ne'ebé labele, ita evita, ita hakarak boa governasaun, labele halo buat nepotizmu ne'e. Se ema ne'ebé, ema prepara kleur ona ne'ebá, isso sabe que ita la uza ne'e, porque ita, em termos de princípios de administração pública, ita kuidadu ho termu tolu ne'e, eficiência do trabalho. Ita gasta barak ona, agora ita foti fali foun mai bainhira nia iha memória institusionál. Ida-ne'e kona-ba princípios básicos de gestão e administração, eficiência do trabalho, inklui mós ema ne'ebé prepara tiha ona. Portantu, prontu, sira, ha'u haree iha, akademikamente, ha'u observa ke polítiku sira-ne'e kapás. Só é ke tenke tau iha prátika, prátika mak tenke realiza eleisoens para povu, kuidadu, ohin DG dehan. Servisus, atendimentus bázikus, ne'e? Servisus bázikus do Estadu ba setores públikus, ne'e? Se rede nasionál, ne'e problema. Tenke iha munisípius. Ne'e klaru. Entaun, atendimentus bázikus, ne'e Konstituisaun mós fó ne'e prinsípius da administrasaun públika, artigu 137. Desburokratizasaun. Lori povu besik liu ba servisus públikus ne'e ne'ebá. Tanba ne'e mak tenke estabelese duni. I governu sentrál hala'o tiha ona buat ne'e kleur. Agora ita espera katak atu lejitima, tenke liuhusi eleisaun, para povu ne'e sente dehan nia partisipa. Kuidadu, vantajen boot liu ba eleisoens munisipais ne'e hamosu líderes nasionais liuhusi ne'ebá. Tanba ne'e demokrasia raiz iha ne'ebá. Portantu, ema sira iha ne'ebá, sira bele sai be líderes nasionais. Portantu, maibé labele dehan, podér lokál ne'e la'ós buat ida independente. Podér lokál é uma parte integrante do governo central. Tanba ne'e bolu dehan desentralizar podér, podér desentralizadu. Mas tenke lejitima para nia bele toma kompeténsias para atu halo desizaun. I kuandu ida-ne'e akontese, kuidadu. Sira labele hirus be governu sentrál, porque kompeténsia iha ó-nia liman ona. La la'o, ne'e mak kuidadu, tenke tau ema ne'ebé kompetente. I nia labele mesak, sira órgauns polítikus eleitus, maibé ema sira ne'ebé ita prepara kleur ne'e tenke aproveita. Problema aat ida iha Timor ne'e mak ne'e, ita la aproveita ema. Oh, ema ne'e ha'u-nian, ema ida-ne'e ita hasai. Entaun, sustentabilidade polítika lakon tiha. Ida-ne'e um dos problemas ne'ebé ita hasoru. Kuandu lei loos, mas depois tanba ita la gosta, ida-ne'e lei ne'e mós la di'ak hotu. Ne'e ka lae? Portantu, presiza ita haree prinsípius tolu. Buat sira-ne'e hotu nia objetivu sira atu serve sidadaun. Atu fó servisu, atendimentu servisus públikus ne'e ba sidadaun. Entaun, atu evita burokrasia. Desde Konstituisaun dehan, artigu 137 dehan, mós modelu de administrasaun públika, ne'e? Evita burokrasia, lori povu liu atu partisipa. Presiza partisipasaun másimu husi ema sira, sidadaun. Tanba ne'e maka, kuandu povu ne'e nia sente, kuandu eleisaun ne'e nia sente dehan, ninian, ha'u mós partisipa iha governasaun ne'e. Kuandu ne'e sala, tanba ita hili de'it sentrál, ita hili de'it sentrál, dook tebes. Mas kuandu iha munisípiu, besik ona sira ida, ai, ami hili ida-ne'e. Loos ka lae? Jadi, sé mak lakon demokrasia, sé mak manán, ita apoia. Labele dehan nia manán, ema ne'e sa'e tiha, mas loos ha'u-nia partidu, depois ita bá, loroloron mak ita tetak hela ema. Ne'e labele. Ita presiza iha étika. Tanba, finalmente, buat hotu-hotu atu serve sidadaun ida-ne'e ba moris di'ak, tuir nu'udar Konstituisaun atu artigu 6º, dezenvolvimentu sosiál ekonómiku. Hanesan ita, doutór, ohin ko'alia ona, Asembleia Munisipál inklui Prezidente Munisípiu. Ida-ne'e órgaun ida ne'ebé maka liuhusi prosesu sufrájiu universál, Ezatamente. eleisaun. Ha'u bá iha DG, DG bele esplika uitoan kona-ba kompeténsia no knaar prinsipál husi órgaun rua, Asembleia Munisipál no Kámara Munisipál, hodi ita-nia audiénsia bele hatene uitoan. Prontu, ema barak familiár ho buat ezekutivu ou lejizlativu. Iha kraik ne'e rua ne'e mak iha. Ezekutivu maka prezidente munisipál ne'e vise ne'e. Lejizlativu maka deputadu munisipál ne'e. Nia delibera buat ruma koletivu. Desizaun koletivu. Entaun, por ezemplu, ezemplu simples ida. Se wainhira prezidente munisipál no vise-prezidente ne'e hakarak prodús rezolusaun ruma, dekretu ruma ka, ou lei lokál ruma atu jere buat ruma tuir nia kompeténsia ne'ebé atribui podér lokál ne'e, podér lokál no finansa munisipál. Sé mak bele aprova? Deputadu sira ne'ebé hakmaan iha Asembleia Munisipál. Simples ida-ne'e. Ne'e knaar ida-ne'e. Ne'e knaar ida-ne'e. Nia tenke aprova para ida-ne'ebá ne'e la'o. Entaun, reseitas, prontu, reseitas lokais sira ne'ebé identifikadu. Agora daudaun sira seidauk esplora. Porque lei la fó ba sira atu halo pungutan buat ruma iha kraik. Rekolla taxa ruma iha kraik. Sira rekolla, mas hatama fila fali ba konta ne'ebé Ministériu Finansa loke. Sira hatene nomor de'it, mas la, fizikamente sira la kaer. Aban-bainrua ida-ne'e maka transforma sai fali podér lokál iha sai fali nia. Tenke iha hela ezekutivu ne'e maka aprova, maka realiza. Loos ka lae? Halo fiskalizasaun. Halo akompañamentu, kontrola ba knaar ne'ebé hala'o husi ne'e, ida-ne'e mak Asembleia Lokál nia knaar, nia knaar mak ne'e. Sira deputadu lokál ho prezidente autoridade, sira-nia mandatu oinsá? Ne'e estatutu hanesan ho ida? Hanesan, sira eleitu, 5 anos. Dala ida, sira sai mós dala ida. 5 anos, lei termina nune'e. Ya. Mandatu mak ne'e. Sira mós hetan imunidade. Prontu, ida-ne'e imunidade la imunidade, ita rejimentu internu mak bele regula sira, buat sira-ne'e dekretu-lei seidauk iha, ita mós lalika ultrapasa buat ne'ebé seidauk ezistente. Lei tolu ezistente ne'e mak ko'alia lei podér lokál 23 de 2021, eleisaun munisipál 22, depois finansas munisipál ne'e maka 16, 2023 ne'e. Lei ne'e seidauk implementa, maibé dalan klaran ita altera, altera lae. Entaun, loloos lei ida-ne'e mak 21. Mas alterasaun, primeira alterasaun ne'e ba tiha fali 16, 2023. Ya. Signifika katak politikamente haree buat ruma ne'ebé ke, prontu, sira altera lalais iha 2023. Mas seidauk implementa, seidauk implementa. Agora implementa lei tolu ne'e, maka agora lei sira ne'ebé suplementár ne'ebé mosu, prontu. Ita la'o tiha lai, depois pronunsiamentu polítika liuhusi Konsellu Ministru katak munisípiu hira maka preparadu i prenxe rekizitus politikamente no teknikamente, ya, enkuadramentu, ita bele hatete dehan enkuadramentu polítika, enkuadramentu legál, tendénsia ba tékniku. Agora tékniku sira halo avaliasoens, rezultadu ida-ne'e maka sai fila fali ba tendénsia polítika no enkuadramentu legál. Enkuadramentu legál tolu iha tiha ona. Hein de'it, hein. Sé mak atu mai uza ha'u? I ha'u iha tiha ona, ha'u preparadu ona. Preparadu ona, hanesan doutór Faria hatete. Esbosu ne'e ba kedas ne'ebá, aprova iha 2021. Loos ka lae? 21, pakote tolu ne'e aprovadu. Mas la konsege. I la konsege tanba saida, prontu, dezafiu polítika. Dezafiu polítika na altura ne'ebá, Covid-19, et cetera, et cetera, mosu ba, prontu. Impase polítiku. Ha'u la hatete dehan vontade polítika mak la iha, lae. Hanesan doutór akadémiku ko'alia, kacamata akadémiku nian vontade polítika, mas ha'u labele hatete vontade polítika. Vontade polítika, mas primeiru governu mai to'o nonu governu. Mas iha dalan klaran, tanba mundialmente akontese Covid-19 ne'e mosu, porke 19 Covid mosu, 20 mosu, 21 mosu, mas aprova, konsege aprova lei tolu ne'e ba podér lokál. DG, eleisaun ida órgaun rua, Asembleia Munisipál ne'e hanesan deputadu lokál no prezidente ne'e la'o simultaneamente. Dala ida ka? Sin, dala ida. Dala ida. Dala ida. Dala ida, dala ida. Ita la halo, agora, rezolusaun 625, 10 de fevereiru, ninia natureza hatete katak 2027. Agora, 27 ne'e mak depois de eleisoens prezidensiál hotu tiha, kuandu publika ona katak munisípiu ne'ebé preparadu hakat ba podér lokál, com certeza ke órgaun rua, CNE ho STAE, halo preparativus ba eleisoens podér lokál tan. Ha'u ba iha akadémiku lalais de'it. Ohin akadémiku mensiona kona-ba ita-nia demokrasia iha raís, liuliu ba iha podér lokál ne'e, atu parte ida mós promove demokrasia ba kraik. Autoridade sira atu hetan kompeténsia ka ukun ida-ne'e liuhusi lejítimu, direitu husi povu. Oinsá akadémiku nia haree atu bele podér ida-ne'e ba kraik bele la'o ho susesu? Bom, é sertu, tenke realiza eleisoens para sira konkorre. Sira konkorre eleisoens demokrátikas. Kuandu temi podér lokál, tenke iha lejitimidade. Podér iha tiha ona, podér governu Repúblika Demokrátika Timor-Leste, iha órgaun soberania haat ne'e, podér ne'e iha tiha desde primeiru estabelesimentu de órgaun soberania, podér iha. Agora, ne'e podér, mas podér de órgaun soberania. Agora, kuandu temi podér lokál, nia tenke sujeitu ba lejitimidade. Lejitimidade iha kualkér parte do mundu tenke sujeitu ba eleisoens. Entaun, eleisoens, tanba ne'e, iha artigu 72, Konstituisaun da Repúblika, iha ne'ebá regula kona-ba tenke sira halo eleisoens demokrátikas, eleje órgauns reprezentativus próprius, ne'e orden ida artigu 72 dehan. Tanba orden ida mak governu, hanesan organizasaun do podér polítiku, ne'ebé responsabiliza ba jestaun do Estadu. Nia prepara meius hotu-hotu. I tenke prepara. I sira-ne'e, porque sira prepara lei sira ohin ne'e. Lei sira ne'ebé Konstituisaun haruka halo. Lei da Divizaun Administrativa, tuir artigu 71, rekoñese munisípiu sira-ne'e. I depois, lei divizaun administrativa ne'e iha tiha, tenke iha lei do podér lokál. Lei do podér lokál iha tiha, tenke iha lei das eleições municipais. I lei das eleições municipais iha tiha, tenke iha lei das finanças municipais. Ne'e iha funsiona iha mundu tomak. Sira podér lokál, Sira ukun, sira tenke iha osan. Tanba ne'e iha lei númeru 16/23 ne'e regula kona-ba fundus sira ne'ebé munisípiu sira tenke iha. I ne'e, komu ita harii, iha lei ne'e, ita halo leitura ba lei ne'e, polítika ida-ne'e, ne'e polítika do Estadu. Iha estabelese Konsellu Koordenasaun Finanseira. Xefe do governu, primeiru-ministru rasik maka prezide. Ho ministru finansas, ho ministru administrasaun estatál, ho prezidente eleitu munisipál ne'e. I sira halo koordenasaun osan, ó-nia osan mais ne'ebé, mais ne'ebé. Ne'e, tanba ne'e, iha lei finansas munisipais ne'e, ko'alia mós kona-ba reseitas munisipais. I reseitas munisipais ne'e mak sira tenke matenek atu hetan osan. Entaun ba fundus, i mós partilla, repartisaun do fundo do Estadu, kona-ba fundu petrolíferu, munisípiu sira ne'ebé estabelese mós iha direitu ba 20% husi fundu ida-ne'e, mai husi ida bolu dehan rendimentu sustentável estimadu ne'e. Ida-ne'e 20% para kada munisípiu. Husi, loos 20% ne'e husi orsamentu ne'ebé tau totál ba ne'ebá, 20% ne'ebá mós munisípius. I fundu podér lokál, fundu da desentralizasaun. Iha ne'e, tanba ne'e, iha koordenasaun ne'e, sira tenke haree, ó-nia osan ne'ebé. Ó-nia osan iha ka lae. Iha mós lei númeru 16/2003, sira tenke matenek, halo impostus munisipais. Munisipais ne'e ita ko'alia kona-ba Indonézia nian karik bolu pendapatan asli daerah. Ita foti retribusi, foti impostu sira-ne'e, iha ne'ebá ona, sira bele kobra. Hanesan ohin DG dehan, agora sira halo kobransa, mas sira la hatene sira númeru. Mas kuandu iha ne'ebá iha ona sira, kompeténsia ida ohin ita husu ba DG. Kompeténsias ba munisipais ne'e regula iha artigu 33, lei podér lokál ne'e. Iha ne'ebá iha kompeténsia lubuk ida sira munisípiu sira-ne'e mai to'o ne'e. I atu dehan prezidente munisípiu ho deputadus munisipais, bolu Kámaras Munisípius ne'e, sira-ne'e ukun hotu mak ne'e. Tanba ida halo proposta, ida tenke aprova. Iha ne'ebá kompeténsia sira ne'ebá, iha ne'ebá iha artigu 88, por ezemplu, prezidente munisípiu nia kompeténsia ne'e halo saida, saida, buat lubuk, buat ida barak tebes iha ne'ebá. Iha ida be Kámaras Munisípius, deputadus sira-ne'e iha 63, artigu 63, sira-nia kompeténsia mós buat barak buat ida ne'ebá. Tanba ne'e, keta kontente dehan katak, orsida ha'u manán ona. Maibé manán tenke halo servisu. Tanba ema sira ne'ebé governu sentrál prepara ona bolu dehan katak destakamentu funsionárius ministeriais, ne'e bolu dehan deskonsentrasaun administrativa, kria grupu tékniku interministeriál ne'e, ema sira-ne'e ó tenke aproveita. Tanba ó eleitu politikamente, maibé buat ne'e hanesan ne'e, iha tolu: polítika, eleitores, no administrasaun públika. Administrasaun públika ne'e maka burokrasia, funsionáriu sira ne'ebé kompetentes, prepara tiha ona, ó tenke hatene, aproveita sira. Ne'e maka buat ne'e la'ós kmaan. Kmaan kuandu ita hatene, mas kuandu bele ita la hatene, buat ne'e bele todan tiha tanba ohin loron ema boa ko'alia boa governasaun, kuidadu tanba iha lei sira-ne'e ko'alia kona-ba transparénsia de fundus. I transparénsia de fundus, kuidadu didi'ak ho aprovizionamentu, ho buat sira-ne'e. Tanba ne'e la'ós ameasa ida, maibé ita tenke matenek atu utiliza rekursus. I ita tenke matenek atu uza lei sira-ne'e para ita tanba Estadu de Direitu Demokrátiku, lei prevalese. Se lae mak dehan ita halo buat ida fora de lei, ne'e inkonstitusionál. Portantu, kompeténsias ne'e está reguladu na lei. A questão é que a praticar, implementa, para tenke sujeitu ba eleisoens demokrátikas. Portantu, eleisaun ne'ebé atu mai, ita husu katak eleisaun 2027 ne'e bele akontese eleisaun simultánea ba órgaun unipessoál, ba Prezidente da Repúblika i mós ba órgauns lokais, ba munisípiu sira ne'ebé governu sentrál axa katak pertinente ona, to'o ona tempu sira bele halo primeiras eleições municipais. I labele falla, kuandu sira falla, seluk mós bá ta'uk ona. Ne'e ka lae? Tanba, opa, ne'ebá la la'o. Ema ne'e bele kompetente, maibé nia bá, problema nia la iha ekipa, nia bele monu tiha. Ema ne'e bele fraku, maibé nia bá ne'ebá, komu ninia ema sira ne'e kompetente, nia servisu iha ekipa, transparénsia, munisípiu ne'e bele adianta. Tanba ne'e kompetitiva demokrátika ne'e. Munisípiu balu bele riku, maibé nia la hatene jere, nia bele kiak tiha. Munisípiu balu bele rai maran, maibé nia jere hatene, nia bele adianta. Ne'e ezemplu ne'e mundu tomak funsiona tan hanesan ne'e. I atu dehan buat ida kona-ba, ita ohin ita-nia pergunta kona-ba líderes nasionais. Podér lokál ne'e iha nia vantajen barak. Ida, Demokrasia iha baze. Povu partisipa diretamente. Loos katak ida nasionál ne'e, loos la demokrátiku. Demokrátiku hotu, mas ida lokál ne'e sira besik liu. Buat ida dehan próximo, a proximidade do povo. Ida, kontrolu polítiku diretu ba administrasaun. Duké hanesan dehan, dehan, ema husi liu suku ida, liu Uatucarbau, liu leste ne'ebá, labele mai to'o Ministériu Estadu. Ne'e, em termos de princípios básicos da administração e gestão, ne'e labele. Eficiência, eficácia e efetividade, não. Mas kuandu estabelese, prontu, ninia problema, ohin nia bele rezolve, iha ne'ebá, besik iha ninia munisípiu. Portantu, iha nia vantajen ne'e boot. Agora, dezvantajen ida mak ohin imi dehan dehan. Sé mak dehan la iha diverjénsias polítikas? Por ezemplu, ha'u estudu ida. Diverjénsias polítikas iha. Por ezemplu, devia buat ne'e akontese tiha ona, mas iha kalamidade Covid nasionál, Covid-19, buat ne'e mundiál, ne'e reziliénsia ida ke ita ultrapasa. Ida, ita-nia Prezidente Repúblika, doutór Francisco Guterres Lú-Olo, nia veta tiha, halo veta polítiku ba lei rua ne'e. Lei podér lokál no lei eleisaun munisipál. Ora, lei rua ne'ebé nia veta, maka iha, logu iha oitavu governu ne'e, Parlamentu, se kintu governu reapresia fali lei ne'e, i lei ne'e iha, i agora nonu governu uza lei rua ne'e para atu halo eleisoens ne'ebé atu mai. Portantu, ne'e veta polítiku, veta polítiku, pa momentu ne'ebá, prezidente veta polítiku. Iha ninia esplikasaun kona-ba veta polítiku. Veta ne'e rua, veta inkonstitusionál i veta polítiku. Ezemplu, prezidente, órgaun unipessoál, nia bele ezerse ninia kompeténsia polítika para veta tiha lei rua ne'e. I nia veta tiha ona, ne'e, ita ko'alia panorama prosesu desentralizasaun no podér lokál. Ida fali, maka sustentabilidade polítika. Kuandu diverjénsia polítika, labele hanoin katak sustentabilidade polítika atu iha. Diverjénsia polítika husi líderes nasionais, ya, implika automatikamente kona-ba sustentabilidade polítika. Tanba ne'e, ita apela, devia tenke iha ko'alia kona-ba boa governasaun. Um dos critérios é a coesão, unidade nacional e sustentabilidade política e rule of law. Buat ne'ebé iha Konstituisaun é para implementar, é para cumprir. I buat ne'ebé iha lei é para cumprir. Entaun, ne'e boa governasaun, porque Timor-Leste, ha'u hanesan akadémiku, atu ko'alia katak ita sei tama hela iha estadu frájil. Sé mak tau Timor-Leste tama estadu frájil? OCDE, Organização de Cooperação da Economia. Ne'e tau iha 2002, ou 2022. Timor-Leste tama ho 59 países do mundo tama estadu frájil. Estadu frájil, sira identifika kritériu 10 prinsípius ne'ebé ita hasoru. I ita-nia Primeiru-Ministru, nonu governu, Primeiru-Ministru Xanana, mós iha diskursu ho António Costa mai nia dehan, Timor-Leste estadu foun, tanba ne'e sei frájil. I mós nia diskursu, ita iha pobreza 42,6%. Iha programa governu ne'ebé aprezenta Parlamentu. Ho situasaun sira-ne'e, ita tenke kuidadu didi'ak tanba estadu frájil ne'e, prinsípiu ida ke sira aprezenta, peritu sira aprezenta, ita asesu husi rule of law, Konstituisaun, i ita bá iha sustentabilidade polítika la iha, má governasaun, seguransa, buat jurídiku sira-ne'e la iha, ita tama iha ne'e. Portantu, ne'e kestaun seluk ida, se ita ko'alia ba desentralizasaun, ne'e tama parte da construção do Estado, parte da democratização da participação do povo. Di'ak, tanba kestaun tempu, ha'u hakarak halo konkluzaun husi ita-nia interasaun, diskusaun ohin katak podér lokál no desentralizasaun ne'e importante atu bele lori dezenvolvimentu besik ba povu, inklui atu promove liután demokratizasaun iha país. Dala ida tan, agradese ba prezensa na'in-rua husi banek na'in-rua ne'e. Ita sei hasoru malu fali iha ekipa seluk mai. Di'ak, ba maluk haree-na'in sira, ida-ne'e mak ninin no rohan ba programa Hakbesik, ha'u Nelson de Souza, hamutuk ho ekipa produsaun Ajénsia Tatoli PL, ha'u hato'o obrigadu i adeus. Obrigadu.